Ré roda, ré roda. Apa ré roda? Sing nawang ré roda. Eh, trega, trega. Apa trega? Sing nawang apa emplegané. Eh, trega to dini besik, dini besik, dini besik. Oh, mabaris. Gus, meli apa? Meli mi. Oh, meli Mio. Sing. Sing masa meli Mio. Mi, mi né dadi ama. Sing, Mio, Mio to Mio. Jaja uli katos, Bangli né bos senggol dong. Sambal seru makaca di kamar kos. Oké. Buung medar. Selain miskin, ternyata dia bodoh. Bodoh kakakku. Bantal Sumbing. Bantal Sumbing. Bantal Sumbing. Bantal Sumbing. Né lénan, eh. Tuh, kita wangsi. Main, main, igel, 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 kayak nadi, kan, cing. Bantal Sumbing. Sasalokan medaling nyé. Misi meki. Né lemu makuping apa sing né? Oké, oké. Masa gamelan bo suud ci mara sa, sapa? Satu otak mara kebita barak mara celak ngetah-tah. Singa belawa. Hah? Adi singa belawa. Hah? Awak, awak singa bela. Awak. Oh. Awak. Awak. Adi awak. I, si, awak singa bela aja penabuh. Awak, awak. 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 Cik, maksud cik ngéné. Awak, awak uli Negara, awak. Hah? Awak uli Negara. Oh, awak uli Negara. Oh. Awak? Awak uli Negara. Hah? Haho, haho. Né sing ngerti aja ngomong. Cang sing ngerti terus terang cang munyin ci. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Negara. Men tenas aja batisi uli ja. Uling Gianyar. Uling Karangasem. Oh, gitu. Sing. Men. Yén di Negara, awak to onyo-onyo. Oh, kéné, Galar. Inggih. Yén di Negara, awak to tonyo. Oh, awak tonyo berarti tenas gamang, batis memedi. Sing. Men. Kadé keluarga wong samar jeneng. Men. Beler-beleran né ja dadua. Yén di Negara, onyo, onyo to, onyanga, onyanga. Onyanga. Engkén to? Onyanga to apa? Onyanga uli tutuk batis ke tutuk duur awak. Oh, berarti né awak, né awak, né awak, né awak kéto. Yén di Bangli né tenas adané. Patuh, yén cang di Denpasar né nas, né lima, né batis. Batis. Patuh, sing ngerti. Yén di Negara ngora awak to mai. Begitu? Yén ngora iban kemo. Yén kemo? Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Siap. Ci sing konsisten, ci dadi pragina. Yén ada timpal ajak telu di panggung, awak besik awak ajak onyang kéto. Iban, iban ajak onyang kéto né. Sing kéto, né beler-beleran jampi nali amplegat ra. Kéngkén cang sing ngerti. Yén di Negara to ngora awak celepa. Baru gede yang Yén ngora iban pesua. Yang ngora awak? Celepa. Ngora iban? Pesua. Oh, berarti yén jak kurenané jumah kéné, Dok. Engkén? Bu, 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 awak, awak. Sing. Nyanyi, bu, bu, iban, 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 iban. Ijo ibanan né di tengah apa di sisi? Ngawak-ngawakin né. Engkén? Beler-belera. Beler-belera engkén? Di pura rempak-rempak. Apa? Apa? Pura rempak-rempak. Apa né? Pura Rempak Taman Sari. To bukan to kong ora. Rempak-rempak. Di ajeng Pura Rempak Taman Sari ngora awak iban, awak iban. Men ci koné kéto awak celepang iban pesuang. Sing, yén dini iban ngora kéto mani nak dini melali ka Negara, lah beling banjar awak. Adi? Men kéné awak iban, awak iban. Men engkén maksud cang sing ngerti? Kéné, kéné, yén iban ngora awak mai laku ayen, iban ngora kéngkén ada doang. Ci gén sing ngerti jauh munyin ci saling cang yén. Kéné, kéné mengerti cang to. Engkén to? Berarti yén kemu iban. Iban. Mai awak. Awak. Oh, yén ngorang saya, awak. Nah, to, Bu. Yén ngorang kamu, iban. Nah, to, Bu. Ya gitu aja kamu ngomong dari tadi, ngerti dah aku keleoran ini ribet kali. Wis. Bahasa apa dong? Bahasa jelema to. Ci, ké harus tahu ké. Ké itu apa? Ké itu kamu yang di Kodia, Kodia nih, bro. Oh, ci uli jo. Kodia. Oh, Kodia, Kodia. Kodia itu jo. Kodia, sing nawang Kodia. Dini, Denpes, Denpes. Denpes itu kan Denpasar Festival tuh sih. Apa déné? Denpes. Ini beler-beleran nih. Denpas gitu nih. Oh, Denpas. Bui Denpas. Oh, Denpas. Mula kéto ya nak Denpas. Kodia ké. Oh. Ké itu apa ké? Ké itu kamu. Oh, berarti yang di Denpasar ké, ké kamu. Kamu. Yang ngorang lantas itu kamu ya? Tuké ya. Adi kéto masaut, lah, masaut timpalé. Enggak. Tidak, tidak, ai cerekcek gitu. Apa cerekcek? Duh, adin tuké cerekcek, ané munyiné cek, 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 cek. Cekcek. Cerekcek yang di Negara cerekcek to kedis. Kedis apa? Cerekcek. Cerucuk. Mulia nih. Berubah to. Sing ada berubah. Wah. Mula kéto uling pidan. Oh, mula kéto Denpasar. Iya. Ké. Denpasar singkat, padat, dan jelas. Oh, singkat, padat, dan jelas. Oh, contoh, contoh. Contoh. Contoh, orang Bali kukul, lekul. Bali Banjar? Lenjar. Bali Daja? Lejo. Oh. Enggal. Singkat-singkat. Singkat. Yén ora sepak bola, sebol. Adi sebol? Men, kan Bali Daja. Lejo. Bali kulkul. Lekul. Sepak bola, sebol. Bung olahraga ya. Kijo olahraga, olahraga apa? Sebol. Calonarang ada. Pantes tugasné ya tepuk cang di toko bangunan. Enggak. Dok, was kijo. Nih ke toko bangun. Ngudiang, liku cek dek. Apa? Meli paku anggon macak bedek. Yén ada ujan, buin jelék ayu. Engkén to? Ujbal, ujbal, dudbat, dudbat. Apa dudbat? Hujan bales duduk baju gitu. Beci gedé. Yén ora. Dija né, di Badung né. Mulanya sih ora di Denpasar. Ci harus berterima kasih jak Badung. Oh. Apa terima kasih ngén? Iya, ci ngelah peken. Ngelah. Peken apa? Peken Badung. Peken gé ci ngidih ke Badung. Yén awak peken Jembrana. Yén raga Pasar Kidul Bangli. Oh. To mara besik tawang ci peken cangé. Apa, Ben? Sang peken to mengkhusus. Ada mengkhusus? Ada yén pasar burung, ada burung. Pasar ketapian, ada tapé dan olahan sikong. Oh iya, Pak. Ada pasar Batu Kanik, ada biu. Ih, cuma khusus. Pasar burung ada burung. Oh, ya. Benar. Pasar Ketapian. Ngadep tapé dan olahan singkong, bener. Pasar Batu Kandik, batu bener ajak kandik adep. Adi biu adep. Eh, beler-beleran né. Ci sing nawang kenapa adané Pasar Batu Kandik? Kenapa? Karena Ugan toton onen cara mewah cara jani né. Oh, kéto. Nak mabelanja. Oh. Begitu né madagang nak cenik. Matakonlah ya. Hah? Dék, Dék, ini biu batu kan, Dék? Kéto. Makané adané Batu Kandik. Oh, yang ada biu Batu Kandik kéto. Oh. Emangnya ada biu? Ada biu Batu Kandik. Sing. Men? Ini biu batu kan, Dék? Kéto. Matakon, matakon, eh, léak barak sih. Apa léak badang? Yén ditu kandik anggo ngalih biu. Hah? Sing arit. Cang sing taén. Eh, di Denpasar sing taén ngalih-ngalih kéto. Men? Nak bo langsung jedok-jedok. Aduh, kéto. Wih. Ada biu batu kandik. Hah? Biu batu kandik. Nah, biu arit, biu arit. Ah, balik. Apa becilan? Apa? Wéh, sida sombong. Cang jani bo ngelah. Tuh né, lik tongos belanja. Tongos, cang lah peken tongos belanja. Peken tongos belanja. Sing, né ba, ada. Né sugih, mall, mall, mall. Oh, mall. Mulutné orang mall, cara jit siap upin. Mall, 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 mall. Eh, cara jit siap sup meju kéto. Mall, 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 mall. Sing tadi besik-besik marah. Mall, nawang cil, mall. Ini misi lep né, gedé-gedé. Mall apa adané? Tuh, né gedé tuh. Mall apa? Tuh, badan Lipiwot. Oh, ini marah ngelah, gén. Bener, Lar. Iya. Di samping Lipiwot, Lipi Kobra tuh. Ya bisa ngelah, gén. Kalau sing bisa ngorang. Maksud ci? Lipiwot. Tuh. Orang ini bener, Lar. Tuh sing Lipiwot. Men? Living. Ada lu. Eh, mall cai misi apa kora? Misi lip, misi lip. Lip, lip, lip. Nyidam meneh. Ah, ah. Tuh bungut misi lip. Ada sekecak. Eh, diolas sida ke Denpasar nah. Inggih. Musim layangan jani. Ada gitu. Apalagi ke Padang Galak diolas. Yang di Denpasar tuh layangan ke knockdown. Men ci ca uli Bangli, ada bungut ke knockdown ngidang cocok. Sing kéto. Oh. Dini di Pura Rampak Taman Sari nak tenget. Adi ya? 17 tahun cang dadi pragina. Kéngén. Dini gé gigin cang kelés. Man nunas kopi bisa. Man. Nah, tuh suba. Apa cang bawa kopi cap datang bulan? Adi kéto. M. M, M apa? Emon. Ci sing kéto menghina dané ci. Sing. Eh, dini penyanggra sangat luar biasa, bebaanga kopi. Tuh, terus gelami banci mapayas. Oh. Tunas malu kopi naé. Bener. Oke. Oh. Kan nu anget bila perlu nu di kéné di panci nu ngrodok ya tuh buat ditu tunas kopi langsung. Ci, cara ci luung ké gumi ci ngwalek gumin cang. Iya. Cang di Bangli ka patuh ya ci. Peken ngelah. Peken ngelah. Oh. Tukad cang ngelah. Tukad ngelah. Kadén ci Bangli. Ci ngelah tukad. Tukad Negara. Ci ngelah. Ngelah. Tukad apa? Tuh, kot, kot Badung. Eh, peken ngidih ka Badung, tukad ngidih ka Badung. Berterima kasih bener ajak Badung. Eh, Denpasar gumi lacur. Puputa ya sing ngelah. Apa? Puputa. Puputan ci sing ngelah. Sing ngelah puputa, cang. Puput. Oh, mula kéto yang ngorang puputa apa? Puput. Yang ngorang tabrak. Menabrak. Oh. Yang ngorang perempatan. Pempat. Oh, mula ké pempat. Coba kita, Bu. Puput. Menabrak. Ci demen. Eh, yang di Negara, yo menabrak, bisa warak dah dah. Adi kada? Men, menabrak. Nah, ada menabrak telur, menabrak telang bulan. Martabak telengah. Nyai gitu. Eh, berarti yo yen ada nak mentabrak. Hah? Di perempatan Jalan Gatot Subroto. Hah? Kéné berarti yo ngomong. Oke, oke, oke. Eh, ada nak mentabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Eh, makejang miskin no, makejang miskin. Miskin. Oh, nyanga, masa kadi ngomong nungkak-nungkak miskin? Miskin. Ini cara ci luung kan ci coedeng lo kaci dini. Eh, Negara, Negara. Negara. Ne. No. Nelik. Ro. Aduh. Semua sing tamat SD. Selain miskin, ternyata dia bodoh. Bodoh kakakku. Eh, Negara, ne, ga malunan, adi re malunan. Oh, iya, re malunan nerga yo dada. Beler-beleran nih. Yén ada matakon uli dija, Gus. Kéné, uli dija, Gus. Awak uli nerga. Cang éja, cang éja. Nah, iban, iban. Negara. Ne. Ne. Nelik. Adi iban ngorang. Awak ngorang nelik. Oké, tuh, nah, nah, ulang, ulang. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Oh, pantes jeneng ci cara barongsai gitu. Pantes. Barongsai yang penting tegas. Macaplaka di pengkola. Win. Celana agak koloha. Win. Ngalap nyambu di pagaha. Oh, jeg ngangah kena tabia. Oh, tabia. Tabia, biasa sing tabia. Pokoknya banyak. Ah, koné. Wah, cara iya nungka-nungka. Tapi dia melali mulih ya. Adi ya? Ya melali mulih ya berat. Adi ya? Cang padukané melali jumah ya. Engkén. Matakon jak méméné. Men? Mémé, apa darang nasi? Jukut tuung? Séng. Hah? Apa darang nasi, bet aluh? Séng. Séng ama-ama nak ditu. Lengkapang orin paku ajak usuk manina. Séng, séng. Séng to apa? Séng, nak Negara sing bisa ngrasing. Men to? Contoh. Gedega basang. Masa séng ora maman awak. Séng, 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 gitu. Séng, séng to apa? Séng, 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 séng janger no. Sing, sing. Oh, sing gitu, nih. Oh, cara di Bangli bagus. Oh, Bangli jelas. Maksud ci kéngkén, maksud ci kéngkén. Bang, barak, li. Eh, jelék to, jelék. Jelék. Maksud ci kéngkén. Uli ngartiang ba jelék. Uli adén ki ba jelék, Bangli. Bang barak li hi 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 hi. Man, awak men cara ci kéngkén. Ya Bangli ci hi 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 barak dadi ci. Ya, Bang barak li. Ya, li. Oké, tuan adan gumin salah luung. Awak paling bagus. Jadunduk Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Adi milu, ih. Sing cang nu berpikir. Iya, ngelah gumi sing bisa. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Lingkungan yang merah, merah itu berani, berani itu semangat, semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Oh. Jaja uli katos, Bangli né bos senggol dong. Sambal seru makaca di kamar kos. Oké. Buung medar. Ci sing marti pantun, ci sing marti. Marti buung wareg dada. Sing kéto caran pantun. Denpasar, Den. Den, gelot. Pasar. Peken. Sing ngelah. Denpasar sing ngelah delod peken. Kita sombong. Iya. Né cara di Bangli masih ngwalen cara bagus gitu. Yén bahasa di Bangli itu simpel, sederhana, apa? Mudah dimengerti. Kéngkén. Pengama kulukeo. Serba O. Oh, benar uguné awak meli dedara ditu sepeda motor, Bang. Adi ada? Bu, Bu, melanja, Bu. Meli apa, Gus? Meli mi. Meli mi, oh. Sing mi ke kedua. Oh, mi, oh. Sing. Mi ke kedua. Eh, lemah lengah. Adi mio sing motor. Men. Matakon balik dagangé. Kéngkén. Gus, meli apa? Meli mi. Oh, meli mio. Sing. Sing maksud meli mio. Mi, mi né dadi ama. Sing mio, mio to mio. Sing vario, vario. Sing meli, maksud meli. Ih, meli mio. Oh, kéné ci pelih to. Kéngkén. Oh, to di duri jangé. Men. Oh, di malu jang. Adi kéto? Coba ci matakon. Bu, Bu, eh, Pak, Pak, melanja. Bu, Bu, eh, Pak, Pak, awas ci. Eh, né karena bungut mas maju. Bu, Bu, bungut artinya. Pak, Pak, melanja. Ngalih apa, Gus? Adi ngalih. Meli, meli. Oh, meli, meli. Belanja sing ngalihnya. Meli apa kéto nah? Meli, meli. Beler-beleran né. Wah, eh, Pak, melanja. Meli apa, Gus? Meli mi. Oh, meli mi. Ah, oh, nah. Tuh kéto, wah. Tuh, tuh. Meli mi, oh, oh, ket lemah. Meli mi, oh, oh. Sing nak di Bangli nak kéto, ya nak di duri, oh, né. Makané di depan, jang. Oh, meli mi. Oh, yén dadi belah cara yo. Inggih. Oh, meli mi. Eh, kéné, meli mi. Oh, belah, belah, oh. Meli mi. Yén di Bangli nak kéto bahasa. Inggih. Bung Ama kulukeo. Oh, meli mi o. Gitu. Ya cara cang ngigel mai tuni takoné ke pisagané. Kéngkén. Bé di Galar, kang ngigel o. Ke Kapal o. Ngigel Bondres o. Calonarang ditu o. I Cedok milu o. Ajak I Pondal o. Cepoké cang masaut. Kéngkén. Oh, oh, oh. Énggal. Puas sih, puas. Bener, bo, rumah sakit jiwa ditu, Jang. Adi ya? Men 5 detik ké ngomong jak nak Bangli bisa budul aja. Men? Bé di Galar, kal ngigel o. Di Kapal o. Ngigel Bondres o. Calonarang o. Cedok milu o. Pondal masih milu o. Oh, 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 oh. Langsung milu. Budul. Sing walek apa bangang sih jelema Negara, kan? Yén dingaha busa uli logat Bangli jak Denpasar, nak Negara menang dadi pemimpin. Oh, iya dong. Karena nelik galak rengas tegas. Adi gitu? Contoh, dadi pemimpin upacara. Nah. Jangan kendang beli nah, jak ke jembreng. Apa ke jembreng? Tuh. Kecek. Hah? Kecek jembreng. Apa? Kecek. Oh, berubah tuh. Sing. Yén di Negara kecek, suud ujan bales, baru kecek. Becek. Nah, nah. Nah, siang aja. Nah, jangan ke jembreng. Nah, ke jembreng ketemunya. Aduh, jadi jembreng. Cek, itu munyin. Eh, ibu kadi ngajeng masker kedék. Ya, ijo laku. Pemimpin upacara. Kudiang, di Negara. Kudiang nih, kudiang. Ré roda, ré roda. Apa ré roda? Sing nawang ré roda. Eh, trega, trega. Apa trega? Sing nawang apa emplegan nih. Eh, trega tuh dini besik, dini besik, dini besik. Oh, mabaris. Sing bisa orang mabaris. Mendo? Contoh. Siap, gerak. Nah. Lencang depan, gerak. Oh iya nih, nak Negara mula misi salto kéto nah upacara. Apa salto nih pas suka beler-belera? Adi? Masa lencang depan kati kéto. Liu bangko pas suka. Bedik, bedik, cek. Ces gitu gén. Oper, cito oper. Lén bu miskin, lén bu beler. Ngalih nah dua Negara Bangli Denpasar dadi pemimpin. Lencang depan gerak. Apa duit? Tegak gerak. Hormat senjata. Gerak. Oh, benar, benar. Coba nah di Denpasar. Luwung. Apa luwung? Klé, siap gerak, Ci. Klé, lendep, Ci. Nawa lendep? Lencang depan. Oh. Yo ngora balé kulkul kan lekul. Ya, ini lencang depan lendep, Ci. Pasukannya masaut. Enggak. Tumpak, Ci. Ada tumpak. Tumpak lendep. Wih, tumpak landep tuh. Klé, tegrak, Ci. Klé, hormat senjat, Ci. Ci sing nawang. Enggak. Hormat senjat nak itu. Hah? Nah, pasukan cangé bersiaga tuh. Ada, ada. Hormat senjat. Bersiap nembak. Oke. Oh iya, mara siap, masaut, masaut ketua pasukannya. Enggak. Klé, nggak nembak-nembak dia, Ci, klé orang ini. Apa buin nak di Bangli? Enggak. Apa paling luwung? Apa paling luwung? Siap gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak gerak, oh. Hormat senjata, oh. Pasukannya nyawab. Enggak. Oh. Ah, ah. Oh. Eh, yén to ajak perang. Engin. Hormat senjata, gerak, set. Jedier. Peluru kéné belah. Oh, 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 oh. Sing bangko ben musuh. Iya, pasukan Cina ajak perang, luwung. Iya, yén pasukan Negara ajak perang. Hormat senjata, gerak, set, set. Jedier. Kena. Sing. Cina sombong. Inggih. Jani ada program pemerintah di setiap hari Kamis tuh harus berbusana adat Bali dan menggunakan bahasa Bali yang baik. Benar, benar. Engké lantas. Yén ada lantas upacara hari Kamis menang iban ci. Awak mimpin gitu. Oh. Yé, pasti menang. Oh, Ci. Ci bisa, ci? Iya, bahasa Bali ci 100 lah. Bu sombong, ci. Kondé guru suud kéné, ah, bu kecaplok langsung. Apa? Apa? Apa mu bahasa Bali kéné, caplok. Oh, hebat. Tes. Tes. Ya, bahasa Bali. Oh. Ci bahasa Indonesia. Wéh, gampang. Mén cai uli Bangli bahasa apa? Bahasa Inggris. Oh. Bu sombong. Go internasional. Benar. Nih, coba, dia, nggak? Iya, nak lain megaé di rumah sakit berbasis internasional. Eh, cang tes ya, Pok. Sing ada yang luyu kan megaé di RSJ. Ada ya? Rumah sakit jiwa. Nggak di pasien. Campa ci bahasa Inggris. Contoh. Nah, cang tes. Bang. Tes. Yén bahasa Inggris, buku. Book. Baik. Mak bedik-bedik ké di belakang nih, ké aluh-aluh bahasa Inggris. Oh, gitu. Yén bahasa Inggris 10. 10. Oh, 10. 10, 20. 10, 10. 30. 10, 10, 10. Oh, kan bu langsung buduh yo. Mau sing, sing. Yén mama tawang ci. Mama. Mama. Apa? Mother. Yén papa. Father. Yén apa? Kakek. Kekder. Adik. Dikder. Yén keluarga. Kalender. Cang bisa gitu. Contoh. Eh, contoh apa, Renci? Bahasa Inggris bébék. Duck. Duck. Bahasa Inggris bébék putih. Duck white. Bahasa Inggris bébék ngelangi di endut. Ducky. Ducky. Adi ducky. Coba cing tepuk cing bébék ngelangi di endut kan ducky. Oh, berarti yén taluh bébék daksina. Benar tuh. Ah, cai. Tapi itu daksina. Apa? Duck sign, duck sign. Oh, duck sign. Sing gitu bahasa Inggris. Ya. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Bali. Bahasa genep. Bahasa Indonesia. Nah, bahasa Indonesia. Oke, ladies and gentlemen. Adi bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Indonesia. Indonesia. Bujang nih. Numeg. Ngalih peken. Siap. Gerak. Situ dah kocok mi, eh. Mi awak munyi ya. Siap gerak. Oh. Siap Bali. Sayaga. Ngraris. Di sayaga. Mén yén di pura ngiring raga sayaga, sayaga gitu. Siap-siap artiné. Sayaga siap. Ngraris gerak. Sayaga ngraris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris petang bungut cie. Siap gerak. Siap gerak oh nih gitu. Bahasa Inggris oh. Si bahasa Bali apa? Sayaga ngraris. Bahasa Indonesia nih. Siap gerak. Yes. Apa yes? Dia malu bang berpikir nah. Kenyal nak nganti ya yes gitu benar. Yes. Ladies and gentlemen, chicken motion. Adi chicken motion. Bahasa Inggris siap apa? Chicken. Chicken gerak, motion siap gerak, chicken motion. Nah, suah beneh, Bu. Lencang depan. Gerak. Lencang depan. Nih, kéné, kéné. Ces. Nah. Ini cara simpel. Nah. Ayo. Ida dané sareng sami. Unggah tangan ring ngarep ngraris. Adi unggahang. Mén kéngké gerakan kan gitu. Set menék. Hah? Yén kereng yén nak menék akang unggah. Unggah aja banten pasti menék laku. Unggah tangan ring ngarep ngraris. Ya. Unggahang, unggahang. Unggah tangan ring ngarep ngraris. Unggahang. Nah, bahasa Inggris. Yes. Rakat dan yes ngenci. Ladies and gentlemen, this is your hand. Upload. Adi upload. Ci sing taén mapelalian Facebook, ci. Inggih. Amun nak ngunggah itu bahasa Inggrisnya ngupload. Oh, aja. Nah, nah, nah. Upload your hand. Upload. Yes. Upload. Yes. Kang gua. Nah, nah, jadi tegak gerak. Ah! Eh, sing suud-suud beler, eh. Lan bu miskin, lan bu beler terus. Sing gitu. Dijual, eh. Tegak gerak. Ah, ah. Eh, tegak. Gerak, itu tegak gerak. Ah. Dijo, aduh. Ngén, ngén. Tegak. Gerak. Oke. Gerak bawaan, gerak. Tegak. Adi cai tilak keto lima. Inggih, ida dané sareng sami. Tedunan, alon-alon, ngraris. Bu suud Ardén Muspa. Tedunan, tedunan. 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 Nah, tedunan. Yes. Apa yes? Ladies and gentlemen, download. Adi download. Ya download itu dalam panahnya arep tuun. Download bahasa apa? Bahasa Inggris. Download. Nah, nyak. Nah, jani yén saja ci duweg ci. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Senadi ni bawa awalnya ndak. Kepada bendera merah putih, hormat, gerak. Ah. Inggih. Bungut ci Inggris, eh, sebeli. Inggih. Majeng ring Sang Hyang Kober. Apa Sang Hyang Kober tuh? Eh, coba aja di pura, ambilang kober itu ke bendera. Oh, nyak, nyak. Majeng ring Sang Hyang Kober, bang petak. Apa bang petak? Bang tuh barak, petak putih. Bang petak. Barak putih. Bendera merah putih. Majeng ring Sang Hyang Kober, bang petak. Unggaha tangan ring samping pelenga, ngraris. Iki maksud tuh unggah tangan samping pelengan. Hormat gerak lah gitu. Tuh bu unggaha tangan samping pelenga, hormat kan gini. Oh, di peleng aja. Apa peleng, pelenga, peleng. Peleng tuh di sepeda, aduh peleng. Peleng. Nah, ci tuh ketaraan ci kan ci, hitung bahasa Inggris ci. Kepada bendera merah putih. Hormat, gerak. Dilantang tuh ci. Yes, ketua nama. Yes. Ladies and gentlemen, pre-memory. Pre-memory. Mau bahas lantang. Ada adi pre-memory yang tuh. Ci jek ada. Ini ngawakin bahasa Inggris. Ada yang ci duweg eh banci nih. Iya, mula saja. Ada yang ci jelek sancang. Mula saja. Apa? Apa ci ngelah? Hah? Apa ci ngelah? Apa cang ngelah? Bus ngandung ngelah. Kesenian ci ngelah. Wah, ngelah. Kesenian apa? Wah, sik cange. Hah? Janger tau. Wih, patuh. Ih, ci ngelah. Ih, di Bangli ada janger maborbor khas Metro. Cang ada janger kedaton. Awak nak mobor janger. Bangké baru borbor janger. Eh, iyo merekak uling duni dok. Inggih. Iyo tangtang ya nilang. Iya, sing perlu nangtang-nangtang gitu. Nggih. Cai sing inget aja tugas, cai. Nggih. Rago tugas ini jak telu ngengkene. Nggih. Ngengkene rago dini. Ado dini di jagat Jati Sari. Ada raga dini jagat Jati Sari. Oh. Ci masih ci gara-gara ngiring sapamargan Ida Dane Gusti Patih Nawa Duara. Duara. Nah. Oh, mapan Ida Batara Déwa Agung pamucuking jagat Jati Sari nak sungkan. Nah, nah, gelem. Ulian sungkane tawang. Sing sing segar lengah. Oh. Oh, nah sungkan mulu sing segar. Tuh, bo, mapan dani kudang-kudang apa dan balian ku ngicen tambah sing nyak segar. Saja. Oh, konden. Kudang-kudang apa adane totono ne sakti-sakti urine. Konden nyidang nyegera. Sing nyidang nen. Oh. Ne jani kapanikayang raris dane Gusti Patih Nawa Duara. Duara pang sida kemu ke tengah alase nunas ane madan tamba. Di tengah alas. Sinawa aja kan itu. Ada. Ini nang adung satu. Alas. Nah, ditu di tengahin ring setra. Oh, tengah setra. Ah, nunas tamba kone. Nunas yen bo betamba kanti ke setra tuh artinya tamba ne paling utama. Benar. Nih, tuh, kene. Mengke kene. Pang sing ulian ci ajak icang. Men. Darat kawibawan Ida Dane Gusti Patih. Saja. Tangkilin jani. Tangkil. Ngalan seger Ida Batara Déwa Agung. Sewa. Jalan ci. Mai, jalan mai. Iya. Ini kan negang dah mesti indang-indang. Sisi jalan. Komisi. Jalan aja, jalan. Sini Bandung ikel sini. Sing ada tukang kejembreng hilang nal ganti dah. Melayu tukang kejembreng awak. Tegak, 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 liang tongos. Gang banci. Sing ujang melindar. Oh, suat.